Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur daefle-euq-aq, aqdui-euq nuima lafkhoer daefle-euq mae laer maeqnaeq ma de. Tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, cuiv nuikhof-aq, Erdiq arkhof armyav khof tiqkhof keuvlar mae. Arkhof heudeuq-aq, aqgar nae sawrdanq bae-awr aqdui-euq zir-anr keuvlar-euq arkhof heukhof aqsurghaq-anr nae-aq, Miqyaer nae mqmir bae-euq gar nae laq, maqngeur nar, aqgar nae sawrdanq bae-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar nae heupaw jaq Erdiq laer kur-eu mae. Miqyaer mqmir bae-euq gar nae Yeqsur-anr keuvni khoerpaw jaq Biqsiq laer kur-eu mae. Nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu zir heu-aq, guiqlanq yawjanr-euq zir Erdiq laer kur-eu zir-anr jawrluf ma. Erdiq heupaw jaq-anr daef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq yawjanr-euq zir lafkhoer daefluf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq yawjanr-euq zir heuzir maqjir-euq yawkaq aqdui daef ngae Yeqsur-anr khageuf-awr janlar-awq. Guiqlanq yawjanr-euq zir heuzir jir-eu arnan jav mae. Arnan teunan maqkeuv lar minav-aer nae jan-eu maqngeur nar, aryamq dzeur nar, maqpar jan nya mae. Nymq-mr aryamq tsaqlar-euq nga. Maqjan deuq-or, Yeqsur nawq-euq nuima-anr bijawr urle-awq. Yeqsur daefle-euq-aq, aqdui-euq nuima-anr jawrle-eu gharduq daefle-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yaq-anr kakhof-eu laer, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-aq, iqbax yaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdir jancoer-awr khageuf paq-aer ghae-eu dawq mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21, yawhuiq 1 yawnyir 21-anr haw-awq. Heu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq mae. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, nuima larghov pannaeq-awr ya khageuf anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5, yawhuiq 3 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nyiq pov tiqpov maqdaef parlar-eu tsawrhaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya jawr-a. Aqjox-aer yadaef pov yadaef parlar-eu ta. Heulof-aer mae. Nuima nuinoeq yawshuif, yawdaef daef-eu yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif par-awr, Miqyaer yawsanr-anr ya hageuf mae. Nuima-anr jawrle nyani ya hageuf mae. Ircuf khawf yashawr mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, ngar Yeqsur-anr jan ma laer bisiq bimawr-eu sarkir pyeuf mae. Ircuf shawr-eu jeq-euq dawqtsuif-aq, Yeqsur lafyaq khoertav shir-eu lof-aer, ngar ghae Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir ma laer aermawf mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 20, yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr aqdui daefluf-eu heu-aq, aqdui daef-eu maqngeur. Kali gharduq mae. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr daqdaq-aer daef ghaeluf khawf, Yeqsur-anr jan nar, janjan-aer daef ghaeluf-eu mirnae, Yeqsur aqdui-anr gaq mae. Teumirnae, aqdui gharduq aqyawf ghawrmawr lawrnaeq laf-euq mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq-eu lafkhoer aqyawf zifdan ni jawr-iq lar mae. Teubaqda nae Yeqsur nawq-euq nuima-anr bidaef le-awq. Bijawr urle-awq. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, jawrduq yawmuiq-anr daefle-eu maqngeur-a. Yeqsur-aq, mq khawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu khawf, maqkhav geuflaf-eu deuq-anr yaeqbawq-aer maqghae naeq-a. Aerkhawf, khageuf laf-eu teqdui dui-eu jawrduq-anr daefle-euq mae. Miqyaer-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu lafkhoer aqyawf tiq ghaq taef-aer uvlanr-eu mae. Aqyawf-aq, sanqpaq-eu khoertav Sanqpaq mae laer, 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 15, 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, shir-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mae. Mirtsaq-euq sanqpaq deuq-anr uvlanr-eu ghaq khawf ngeur-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq siq nae aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 9 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, aqdui gharduq aqli tiq li daefle-eu mae. Aqdui-anr aqli tiq li bifnaeq laf-eu mae. Aqli teu li aqdui khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur-eu mae. Yanqdui duiler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq mae. Baoq huiq-eu Miqyaer mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Aqda nuishar bi of-eu Sanqpaq mae laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-iq tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a. Aqyawf-euq joeqjaq sanqpaq Daqbir-anr taf taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a. Heudeuq dawqtawvluf bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer noeqcaev ghaq taq-eu mae. Teubaqda nae, Miqyaer nae noeqcaev taq-eu lof-aer pyeuflar-awr, Yeqsur aqyawf-anr khageuf-eu deuq-euq lafkhoer aqyawf jawr urle-eu mae. Aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer ngar jawr urlar ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-anr maqkhageuf-eu ngeur nar, Yeqsur-anr khageuf-awr, nawq-euq nuima lafkhoer bidaef urle-awq. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, teqdui jawf duidui-eu mawrner kuv lafkhoer daefle-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax-aq, teunav maqtser jawf-a siq. Lanyaq lanshir lanjawv, yawjawf yawlaf navmaqtser jawf gar, daefpanq daeflanr luf-eu tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni khageuf naeq-awr, tsiqshawr naeq-eu laer daefle-euq mae. Teubaqda nae, aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae pyeuflar nya-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Yeqsur aqdui gharduq bifnaeq lef-eu mae. Teubaqda nae, aqdui iqbax-euq lanyaq lanjawv lanshir-anr puf gar bi gheudov-awr, bi tsiqshawr-awr, bimuiq bidzaqlar-awr, kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr kharjan kharghoe-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Yeqsur nae daef-eu duq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Aqdui iqbax lafkhoer jawr-awr shirluf-eu khawf, aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq guiqlanq pyeuf mae. Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq deuq lafkhoer Baeqlaeqhaeq meuq-aq, teq-eu meuq pyeuf khawf, Yeqsur daefle-eu meuq mirnae guiqlanq huiqdui dui-eu meuq, tsawrmyanr dov-eu meuq pyeuflar-euq mae. Tiqkhof lafkhoer tsawrhaq dawqdae ghalar-eu arlam arlam ghaq-anr nae ghalar-eu mae. Teugar durni, Yeqsur-anr janr-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq ya-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeqbir ya-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqdui-euq jeqbir maqcawv-ir nya, maqnyoeq maqkov-ir nya, maqjawf-ir nya-eu jeqbir, Miqyaer mq khoertav aqdui gharduq jeqhmq taq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher. aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq aqyawf-euq bav-euq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Teulof-aer bipyeuf lar nyani Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer khawf bifnaeq lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir ni mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Guiqlanq dawq heudeuq Miqyaer aqdui jawrgar aqjox-aer bisiq bigaq keuvlaf-eu nga laer aernar, ardanq bae ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq nae tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr iqnan aqdui Aqkaqyaq jawrkhanq-anr keuvni Yeqsur Kali kakhof-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq keuvlaf-euq mirnae, jan-awr khageuf-eu deuq-aq, daefluf-eu saflar daqoq siqbuir lanma-anr maqya puq-ir ni, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Jan-eu jeq baqdanae kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq sher. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqdir aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqdir aqmar aqyawf-euq zaq pyeuf mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf maqsiq maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf maqsiq nya. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq khawr-eu maqjan-eu tsawrhaq deuq yawr beugar mae. Daefjeq daefkawv mrjeq sarkawv khawf, nuinoeq nuidur khawf beugar duidui-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq anr-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav-euq nuinoeq anr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqkar aqdui aqjox-aer yapyeuf yapar lar-eu Miqyaer maqpan maeqnaeq laf-a siq. Aerkhawf, nymq-mr nae aqdui yasiq duq-eu jeq-aq, Yeqsur aqyawf dovle ngae, aqdui aqyawf lof-aer yapyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqjox-aer pyeuf-eu gar aqdui byacaevni yamawr duq mae. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Miqyaer-euq jeqbir ya mae. Khoermirnae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae, nawq-euq jeqbir, jan-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir, Miqyaer mq khoertav-anr jeqhmq taq mae. Tiqnan keuvlar ngae, nawr ya taef-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawqha-euq pyurshuir myawqganq kharjav gar nuima jav taef-a laer aer-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq, pyurshuir pov uqtaq-euq tsawrhaq, yawqha-euq pyurpanq kharjav gar nuima jav-eu lof-aer, mq khoertav-euq myawqganq pov uqtaq-euq tsawrhaq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawqha-euq jeqbir-anr yangae keuvni noeqtmq taq-euq nuima yajav mae. Teubaqda nae, kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq jeqbir bi yani, Yeqsur tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer daef urle mawf mae. Aqdui yadaef-eu daefzir-euq yawsanr sanqpaq pyeufle mawf mae. Torma laer kur-eu ghaq, aqdui-euq sanqpaq ghofdaef lar mae laer cawqdeuq aernaeq-eu khawf, ngar aqyawf-euq ghawrmawr-anr maqya toeqciv-euq khoerkeuvni maqjan laer aer-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr Torma-anr bimawr ngaejawr, Yeqsur-anr toeqciv-awr, Ngeur nga, nawr-aq ngaq-euq Sanqpaq khawr-eu ngaq-euq Miqyaer lawr khawr nga laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Torma-anr aernaeq-eu, Torma-or, nawr ngaq-anr yamawr-awr toeqciv-eu mirnae jan-eu nga aerlawq lar. Ngaq-anr maqmawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui tiq ghaq-iq Yeqsur-anr maqya mawr-a. Aerkhawf, Yeqsur aqdir jawr mae laer jan-eu tsawrhaq deuq-euq nuima-anr jawr urle mae laer jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Yeqsur Torma-anr aernaeq-eu, dawq teudawq Torma-euq gharduq taef maqngeur-a. Aqyawf maqya Kali-euq khoerkeuvni jawr-awr yajan lar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Yeqsur aertaq-euq mae. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqcar navluf kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakaq mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqmawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur par oeka-awr, ngaq-anr jan-awq laer aerle-eu maqloq-a. Yeqsur-euq danyar, Yeqsur-euq dawq, Jarlif khawr-eu Yeqsur gharduq gar mr-eu deuq dawq-anr aqdui yajan mae. Yeqsur tiqpov par oe-aq, maeqle-eu gharduq maqpar ngeur mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr, jeqbir of-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof lafle-awr jeqbir bif-awr, mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav-anr nuisar of jawrshar ya-eu maqcaevler-eu mirkhanq-anr bijawr lar-eu laer sheuqkhof lafle-eu laer oe-eu taefmae. Jan-awr noeqtmq taq-euq tsawrhaq deuq-anr, tiqbyan tiqlof daef-eu daefzir bif-eu laer Yeqsur aqyawf-anr jan-eu deuq-anr sheuqkhof lafle-eu taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqmawr khawf jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq huiq mae. Kakhof-eu jeq ya mae. Saflar daef-eu zir ya mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr tiqpov hawsher. Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe teughaq naef sanqpaq Luqsiqpaq mae. Luqsiqpaq nawr jawrgar lar-eu-aq, lavmuiq-eu laer noeq-awr lar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Naef Saqdaq Luqsiqpaq-euq nuinoeq-aq, arhuba nae nymq mr keuvni mirtsaq heu li-ir ngae keuvni tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu nuinoeq anr-eu taefmae. Teumirnae, naef Saqdaq Luqsiqpaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yashir mae. Shir-eu mirkhanq-anr naef deuq naeq-aer yashaq caw-ir mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, jan-eu tsawrhaq deuq yadaef ni daef-eu jeq tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awr nawq-euq nuima larghov pannaeq-awr bijawr urlar-awq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrhar maqya laer maqaer ni, Yeqsur-or, ngaq-euq nuima lafkhoer jawrhar ya ma, jawr urlar-awq laer aernaeq-awr khageuf-awq. Yeqsur yawqnan navluf nawq-euq nuima larghov dawqpae yawfluf mae. Aqyawf-euq dawq gaq-awr pannaeq-eu ghaq-euq lafkhoer jawr urlar mae. Aqyawf nawq-euq lafkhoer aqjox-aer yabi jawr urlar ta laer aernar, Jarlif dawqkawq maeqnaeq gar narhaq-awq. Jarlif-aq, Yeqsur-euq dawq pyeuf mae. Jarlif dawqkawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Yeqsur kur-eu dawq-anr gaqluf gar dur mae. Yeqsur-euq ghawrmawr oekaq-awr nawq-anr maqpar maeqle mae. Aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq danyar, tsawrhaqzaq deuq jawrganq mae. Teudeuq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr-awr dawq ngaeqcawq luf gar dur mae. Tiqkhaeq maqtaqni guiqlanq shar-awq. Yeqsur nawq-euq nuima lafkhoer jawr urle taef-a. Yeqsur nawq-euq nuima lafkhoer jawr nar, nawr nuisar of-eu jeq ya-awr, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, daef-eu daefzir mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr mae. Mqtav mirkhanq-anr lekeuv-euq tsawrhaq laqkhaq caerdaev nuisar of daev-euq maqbaw ni yajawr mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzer byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzer guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzer. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.